Mida te siis terve päeva teete, kui te ei tööta? Ma tegelen kodus asjadega, käin väljas jalutamas. Ma olen Zahtaus, wandelen buiten. Ma olen siin oma raha ja tasuta maja pärast. See on minu unistus. Ma olen siin oma raha ja tasuta maja pärast. Olgu, see on minu maa, mina juhin seda kohta, see on minu reaalsus. Te kõik olete aheldatud, ma võtan teid kinni ja panen vangi, kui te oma makse ei maksa. Ja sa töötad terve kuradi päeva, sul pole midagi. Aitäh, et sa nii kõvasti tööd teed, et mina saan terve päeva kodus olla. Nad ei varasta mitte ainult sinu raskelt teenitud raha, vaid nüüd nad ka pilkavad sind avalikult selle eest, et sa lubad oma maksuraha anda neile, kes ei tööta. Ja kui ma ütlen nemad, siis ma mõtlen islamiste, ma mõtlen sisserändajaid, kes tulevad siia, püüavad teie linnu üle võtta ja lasevad teil selle eest maksta. See ei ole liialdus, isegi mitte natukene. Kuulake seda. Ma olen just teel töötukassasse, eks? Ja ma tahtsin lihtsalt kiiresti tänada kõiki, kes maksavad makse, sest ilma teieta ei oleks ma täna seal, kus ma olen. Näiteks see, et ma saan ikka oma päevatoimetusi teha ja oma asju ajada ning saan selle eest palka, ilma et ma tegelikult midagi teeksin, tänu teistele, kes töötavad ja maksavad makse. Ma ei usu, et ma olen kunagi tänanud teid. Nii et täiesti siiralt südamest aitäh teile väga. Ja jätkake head tööd. Kas sa ei saa aru, kui vastik on see, et see naine, on Inglismaal, räägib kõigile videos, et tal pole tegelikult mingit kavatsust töötada. Ja et sina maksad talle ja ta pilkab sind, ütleb aitäh ja ta teab, et pääseb sellest puhtalt. Ta teab, et keegi ei tee selle kohta midagi. Loeme selle läbi. Moslemi naine kasutab Briti maksumaksjat ära, tänades neid selle eest, et nad maksavad talle toetusi, nii et ta saab terve päeva mitte midagi teha. 2/3 Ühendkuningriigi mosleminaisi on majanduslikult mitteaktiivsed ega otsi tööd. See video ajab mind lihaseks ja see peaks ka sind lihastama. See pole üksik juhtum, vaid üks paljudest üle kogu Euroopa. See Araabia migrant elab Poolas ja sai kuulsaks, kuna pilkas poolakaid selle eest, et nad maksavad tema arveid. Videos ütlete pilkavalt poolakatele, et nad töötaksid 12–14 tundi päevas, et tema saaks mugavalt elada Poola sotsiaaltoetustest ja hüvitistest. See on sama mehhanism, mida migrandid kuritarvitavad Prantsusmaal, Suurbritannias, Saksamaal ja Rootsis avatud piiride ja massilise sisserändepoliitika tõttu. Mul on kõik olemas. Teie töötate 12–14 tundi päevas ja mina puhkan. Ta on fitnessi treener ja islamist, kes pilkab Poola maksumaksjaid, kes maksavad tema arved. Tundub, et meil on siin väike trend tekkimas. Need inimesed ei varasta teilt mitte ainult, vaid teevad seda nüüd rõõmuga ja avalikult, sest nad teavad, et võivad kõigest puhtalt pääseda. Ja pilkamine läheb hullemaks, kallid. Sul pole midagi. Aitäh, et sa nii palju tööd teed, et ma saaksin tasuta terve päeva kodus olla. Ma saan kasutada oma EBT-d. Mine tööle minu eest, valge poiss, valge tüdruk, jah. Mine tööle minu eest, te neetud valged loomad. Töötage minu eest, kurat küll. Jah, te töötate minu eest, kurat küll. Ja USA valitsus töötab minu eest. Te kõik töötate minu eest. Nüüd minge tööle. Makske neile makse. Hoolitsege minu ja minu inimeste eest. Olgu, see on minu maa. Mina kontrollin seda kohta. See on minu reaalsus. Te kõik olete ahelates. Ma võtan teid kinni, panen teid kõik luku taha, kui te oma makse ei maksa. Ja te töötate terve kuradi päeva. Teil pole midagi. Aitäh, et sa nii kõvasti tööd teed, et mina saaksin terve päeva kodus olla. See on kõigile teile, ameeriklastele, kes mõtlevad, et see on Euroopa probleem. See ei ole Euroopa probleem. Nad varastavad raha kõigilt. Igal pool, kuhu nad lähevad, sest see on see, mida nad teevad. Ma lähen iga sekundiga aina vihasemaks, ma ei tea, kuidas teiega on. Veel üks video Prantsusmaalt. Raha ja minu tasuta maja. See on minu unistus. Ma olen siin oma raha ja tasuta maja pärast. See on minu unistus. Ma olen siin oma raha ja tasuta maja pärast. See on minu unistus. Nad valetavad. Nad on sulle petujutu maha müünud. Vale narratiiv, et need inimesed tulevad siia, sest neil on kodulinnades tõesti raske, mis on tõsi. Nende riigid on korrumpeerunud, aga tead miks? See on just sellise mõtteviisi tõttu. Selle asemel, et öelda, ehitame midagi üles ja teeme midagi head, mõeldakse, võtame lihtsalt ja varastame. Ja siis küsitakse, kust me saaksime varastada.
Prantsusmaa, Saksamaa, Poola, Inglismaa, Ameerika. Neil on raha, nad maksavad makse, nad teevad head. Lähme ja võtame kõik selle, mida need inimesed on kõvasti tööd tehes üles ehitanud, varastame selle neilt ära ja samal ajal hävitame ka nende kultuuri. Sest miks mitte? Ma lihtsalt ei suuda uskuda, kui enesekindlalt need inimesed jagavad oma arvamusi internetis ja räägivad oma tunnetest. Kui kaua te juba Hollandis elate, proua? Mina? 25 aastat. Ja kas te töötate? Ei, ja. Kas te töötate oma? Ei. Ja. Kas teie mees toob? Minu mees on haige. Mees? Ei, minu mees on haige. Te mõlemad olete haiged. Jah. Nii, et te mõlemad ei saa töötada. Ei. Ja kas pole mingit võimalust, et te oma haiguse tõttu siiski kuidagi leiaksite töö, mis on vähem intensiivne? Jah. Mu mees oleks varem tahtnud õppida, aga ei õnnestunud. Haiguse tõttu? Jah. Ja. Ja keele õppimine. Kui raske see on? Natuke raske. Mida te siis terve päeva teete, kui te ei tööta? Ma tegelen kodus, jalutan väljas. Kui kaua? Ma olen Zachthaus, wandelen buiten. Ma töötan väljas. See ongi see, mida ma teen, samal ajal kui teie lollikesed maksate mulle raha. Kas te mäletate seda videot, mida me vaatasime? Tasuta. Ma saan kasutada oma EBT-d. Minge minu eest tööle, valge poiss, valge tüdruk. Jah, minge minu eest tööle, te neetud valged loomad. Töötage minu eest. Jah, te töötate minu eest. Ja USA valitsus töötab minu heaks. Te kõik töötate minu heaks. Nüüd minge tööle. Makske neile makse. Hoolitsege minu ja minu rahva eest. Olgu, see on minu maa. Mina juhin seda kohta. See on minu reaalsus. Te kõik olete ahelates. Ma võtan. Kui sa vaatad sellist asja, siis hakkab selline video äkki aru saada tunduma, eks? Londoni linnapea on moslem, Birminghami linnapea on moslem, Leedsi linnapea on moslem, Blackburni linnapea on moslem, Sheffieldi linnapea on moslem, Oxfordi linnapea on moslem, Lutoni linnapea on moslem, Oldhami linnapea on moslem, Rochdale'i linnapea on moslem. Kõik see saavutati vaid 4 miljoni moslemi poolt Inglismaa 66 miljoni elaniku seas. Täna on Inglismaal üle 3000 mošee. Inglismaal on üle 130 šariaadi kohtu ja seal on üle 50 šariaadi nõukogu, 78% moslemi naisi ei tööta ning saavad riigilt toetust ja tasuta eluaset. Kui sa hakkad ehitama ühiskonda, kus need inimesed kontrollivad sõna otseses mõttes kõike ja soodustavad mõtteviisi, kus keegi ei tööta, siis kust sa arvad, et raha tuleb? Kust sa arvad, et raha tuleb? 63% moslemitest ei tööta ning saavad riigilt toetust ja tasuta eluaseme. See on ühiskondlik probleem. See on mõtteviis, kus nad vaatavad ringi ja ütlevad, jah, teie peaksite minu eest hoolitsema. Nii et need inimesed ei tule siia mitte ainult meie kultuuri ja maad varastama ning meie seadusi muutma, vaid nad võtavad ka meie raha ja uhkustavad selle üle. Ja ma ütlen teile praegu, et kui te olete vihased, siis te ei ole piisavalt vihased. Riigi toetatud moslemi peredel on keskmiselt 6-8 last, kes kõik saavad tasuta eluaseme. Igas Ühendkuningriigi koolis on kohustuslik õpetada islami kohta. Kõige levinum beebinimi Inglismaal on Muhammed. See ei ole immigratsioon, see on sissetung. Jah, Avery, see ongi nii, see on täpselt see, mis see on sissetung. Ja nad teevad seda rõõmsalt, uhkelt, valjult, ringi käies ja sind mõnitades. Tegelikult nad lausa pilkavad sind. Mäletad seda videot, millega me alustasime? See naine tänas kõiki selle eest, et ta ei pea tööd tegema. Ma olen just teel töötukassasse, eks, ja ma tahtsin lihtsalt kiiresti tänada kõiki, kes maksavad makse, sest ilma teieta ei oleks ma täna seal, kus ma olen. Näiteks see, et ma saan ikka oma päevatoimetusi teha ja oma asju ajada ning saan selle eest palka, ilma et ma midagi teeksin tänu teistele, kes töötavad ja makse maksavad. Ma ei usu, et ma olen kunagi tänanud teid. Nii et täiesti siiralt, südamest, aitäh teile ja jätkake head tööd. Jah, te ei ole piisavalt vihased, kutid. Ükskõik kui vihased te olete, te ei ole ikkagi piisavalt vihased. See on vastik, see on jälk. Nad pilkavad meid,
Nad varastavad meilt ja midagi peab muutuma. Aitäh, et pöörasite sellele tähelepanu.